ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الواحد القهار المنزه عن الشبيه والشريك والأنظار، تفرد بالوحدانية وتقدس في ذاته العلية. أحمده سبحانه وتعالى حمد عبد معترف بالذل والانكسار، واشهد ان لا اله الا الله شهاده تنجي قائلها من النار، واشهد ان سيدنا محمد عبده ورسوله النبي المصطفى المجتبى المختار، صلاه ربي وسلامه عليه صلاه وسلاما متلازمين الى يوم تشخص فيه القلوب والابصار. اللهم ربنا صل وسلم وبارك وتكرم وتحنن وتشرف وتودد على سيدنا محمد ملء ما شئت وعدد ما شئت، صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلا والوبا والمرض والألم، من اسمه مرفوع موضوع مكتوب في اللوح بالقلم، سيد الكونين وشفيع الثقلين، نبي العرب والعجم. يا أيها المشتاقون لنور جمال محمد صلوا عليه وسلموا تسليما. صلاة الله عليك يا صفي الله. يا ربي ترازبنا خور بك تمام صحابيان تایبەتی ئەو دهێ گۆمزگینیا جنەتێ و بەهشتێش بۆی وان هاتی، تایبەتی هەر چار خلفاء بقدر و قیمەت جەنابی ئەبوو بەکر و عومەر و عوثمان و عەلی، تمام زوریەتا وان بدە خاترێ وان. یا ربی وصيتا رب العالمين النفس خو آگنهكارتكم وقلي برا. يا أيها الذين آمنوا، يا قلي خدان بهوري، اتقوا الله، اتقوا الله تقوى يا خدي تعالى باخو بقرن، وقولوا قولا سديدا، بلا قوتني ودرست راس بن، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. هر نفساتا، هر بيفاتا، هر آخفتناتا ملائكة يازدكن دنفيسين. قالي مسلمانا خدي تعالى بركة أخوة الدين وبهوريا وبكي آخرته ودنيا وبكي بزانن تقوى خدي تعالى وصيتها رب العالم أهل كتابي بري وجوه وجورجي وك رب العالمين بيجي ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ما قلت أهل كتابي ومجورجي تبيجن تقوى خدي تعالى بخو بقرن تقوى خدي تعالى التقوى والورع دينداري وتقوى خدي تعالى ج أعمال جوارحنا، ج أعمال جوارحنا، جكاري قلبانا جوان مسترتن قلب إنساني بشتي مرتبة إيماني. وخدي تعالى بيجي إن أكرمكم عند الله أن بقدري وقيمتي وبار رب العالمين هي أتقاكم. ننسب نعشير نمال نملك نجاه إلا إنسان تقوى خدي تعالى بالي هي. قالوا دينداري وتقوى خدي تعالى بمفهوم شرعي دتشيا. مجارة ما سرفي مقام مظنة مقام تقوى خدي تعالى. إمام ابن ماجه حديث أبو هريرة وفي خمر عليه الصلاة والسلام قوت كن ورعا تكن أعبد الناس. ورع حفظه الشبهة بك تقوى خدي تعالى بات هبة تيج عالمي قشا دين دار تربة. وكن قنعا تكن أشكر الناس. ترازي بدانا خدا عز وجل أن شكر داري نعمتي خدا تبع. وأحب للناس ما تحبه لنفسك تكن مؤمنا. تشتي تجخورت خوازي خيرا دنيا آخرتي جغيري خورها بخوازي تي إنسانك حقيقي مؤمن به. قال برا تقوایی زاد بري مسلمان، تقوایی زاد ري بزان، نپقلوات نانومان پیدا بکا با مرشدان باش گه بدا ویگوتنی. حضرت عمر رضي الله عنه وكي أهل التاريخ بيجن دناف صحابيار ونشتيبو وأبفر سهان الجامير صحابارك من تعدون الورع منكم كيا إنسان ديندار وشبهتا دور جناو كيا هر يكي نرينا خو بيجي يكيگو. Ehlus selat ê dîndar ehlê li mêjê ne. Umer got yusellîl berru wel facir. Got ê pîs jî li mêj dike ê baş jî li mêj dike. Got ehlus siyam ê rojî digirin. Umer got yasumul berru wel facir. Ê baş û nebaş rojî digirin. Qale ehlus sedeqa ê sedeqa din. Umer got ê sedeqatin baş jî hene û nebaş jî hene. Û qurban kî ye însanê dîndar û teqwayî ya Xwedê Teala ê got te li wan digerê, tu behsa wan qala wan dikê? Umer zanê got çi gelî bira? Wek sankî me dielimênê dîndariya heq. Qale men îza ameltehu bid-dirhemi wed-dînari sedeq. Ê got tu bazarê pê re dikê û bazirganiyê tu pê re dikê bi te re rast e. Dîndarî di wir de ye. Wek Meymûn ibn Mehran dibêje radiyallahu anhu ji selefê salih û ji tabiîn e, La yekûnul ebdu weri'an însan nabê xwedan dîndarî û xwedan teqwayî heta yekûne muhasiben li nefsihî ehşedde min muhasebeti şerîkî li şerîkihî. Tu nabê dîndar û însanekî ji Xwedê Teala bitirs heta tu hev tu ji nefsa xwe muhasebe neke. Te ev xwarin ji ku aniye? Te biriye bi ku de? Tê bi ku de mesref kê? Bêtir ji hesabê tacir bi tacira re. Wa heta yes'ele an met'amihi wa melbesihi wa meşrebihi. Heta tu pirs nekê ev çekê te ji ku hatine? Ev ava te ji ku hatiye? Û ev xwarina te ji te ev xwarin ji ku hatiye? Ev her sê şert ku peyda nebin em nikarin bê însan dîndar e. Ser mesela cenabê Hezretî Umer radiyallahu anhu rûniştî bû qala camêrê kirin got êzikî got camêrekî baş e medha wî kirin. Yanî ehlê medhê pir in filan kes xêrat kê û filan kes. Umer got raweste. Tu dibêjî însanekî salih e got a. Got te pê re ticaret kiriye got na. Got pê re çûyî seferê umrê hecê got na. Got te cîrantiya wî kiriye got na. Got ha te li camiyê dîtiye serê xwe li erdê dixê? Got erê wela. Got na ca kedî wesfî wî nede. Umer me dielimênê gelî misilmana ne dîndarî û teqwayiya Xwedê Teala ne bes kirina li mêjê ye. Dîndarî û teqwayiya Xwedê Teala ne bes dihê serê xwe biherkênê sira ewil de û refê ewil de. Umer me dielimînê dîndarî gelî misilmana ne bes mezhera û çeka ye. Dîndarî gelî misilmana mirov ji hudûdê Xwedê Teala sînorê heram kirî mirov dûr keve. Mirov heq û hiqûqa vegerînê, merov mezalimê û mafê alimê li wan vegerînê. Dîndariya rast ew e. Îmamê El-Beyheqî kitaba Ez-Zuhd el-Kebîr ji hedîsa Ebî Seîd el-Xidrî got yek hate cem Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam got ya Resûlellahî şîretekê li min ke. Ewsînî şîretekê min bike. Aleyhisselatu wesselam got aleyke bil-wera'î fe inneha cîma'a kulle xeyr. Got, Teqwayiya Xwedê Teala û bila dîndariya te hebe ji Xwedê Teala bitirse serê timamî xêrê ye. Îmamê Buxarî ji hedîsa Enes ku pêxember hatiye camiyê eleyhisselatu wesselam kes nagihê Resûlullah, kes nagihê Hebîballah dîndariya xwe û teqwayiya wî xewfa wî. Em jî gereke wî bişopînin. Çawa sunnetê em dişopînin gereke bi muamelat û exlaqa jî em bişopînin. Hatiye camiyê xurmek devê rê de dîtiye xurmeke tenê gelê musulmana. Aleyhissalatu vesselam xurmê nerî û got, Wallahi lewla ennî alimtu enneki min temri sadaqati le ekeltuk. Got wallah min zanîbana tu ne xurma feqîra yî û malê sedeqê min tu bixwarana. Aleyhissalatu vesselam neraştî de. Ew sedeqe ku ez naxim, ew xurma li erdê, tirsiya aleyhissalatu vesselam malê sedeqê bê, malê feqîra bê. Subhanallah, yanî çiqas îro alem yanî ew teqwayî nemaye, ew xewfa Xwedê Teala nemaye. Luqmanê Hekîm weka kîtaba Zuhdul Kebîr ya Beyheqî got lawê xwe ev wesiyetê zêr û zîva wek gerdenê li sitwî kir û got ku ya buneyye innel dunya behrun emîq. Got ya lawê min got dinya behreke mezin e, dinya deryakî mezin e, Garaqa fîha xelqun kethîr, dinyayê pir însan tê de fetisîne, ya buneyye, ya lawê min, feltekun sefînetuke fîd-dunya teqwellahî teala, bila gemiya te. A ku te qurtar bike li dinyayê teqwayiya Xwedê Teala xewfa wî wec'el mîrsad wec'el ziyadeteha bila beştê ku tu pê gemiya xwe dimeşênê bila ew beştê te el îman bila bi biya îmanê meşê wec'el şîra'eke bila perda wê çadira wê aljor et tewekkul elallah tewekkul ser Xwedê Teala ezze we cel bê. Teqwa çi ye gelê Musulmana? Abdullah ibn Mes'ud bêje Teqwallahi Teala en yuşkera fela yunsa en yuşkera fela yukfer Tu şikra Xwedê Teala bikî û tu nankoriyê bi Xweda re nekî Ezze we Cel. Ev ni'metê dane te di mesref bike di riya wî, taeta wî, îbadeta wî. En yuşkera fela yukfer we yuzkera fela yunsa Xwedî Teala tu zikir bikê li bîra te bê tu ji bîr neke ev jî teqwayî ye. We en yuta'ale fela yu'sa Xwedê Teala tu biya wî bike û bêemriya wî neke. Ev e teqwayî ya Xwedê Teala Ezze we Cel. Ekremukum indallahi etqakum Etqakum gelî misilmana başê me nav alemê îro ê ku bêhtir were camiyê başê me ê bêhtir here hecê başê me muzahir dinerin lakin ev însan me'denî wî xuya nabe îlla ticaretê îlla di firotinê îlla di muameletê hinganî dîndariya heq wê xuya bê gelî mumina gelî bira. تذكرة الأولياء يا الشيخ فريد الدين العطار النيسابوري قالا حضرت مالک بن دینار کی بجی چل سال ji xurmê Bexdayê nexwariya. Ji ber çê nexwariya? Got malê weqfê ye. Malê weqfê ye. Elwera'u terku şubuhat Şubheta tu dûr kevê wera. Got çel salî vê nefse ha fetisî ji qehrê xurma got min careke tenê xurmê Iraqê Bexdayê bixwe. Malek bi dînar got ez naxwim. Heta got bû çel sal qediya nema îdare kir gote nefsa xwe ez ê xurma bixwim îro em ê heft roja em ê rojî jî bigirin û helqas qiyamên leyl mêkin. Ez ê helqas mêj kim nefsê gom qebûl e. Şerta xwe bi nefsa xwe re kir. Rojiya xwe girt. Çend rojekê hatiye piştî mêja Muxrobê xurme li distî wî de ne sê xurmê ê malê Bexdayê. Hatiye camiyê ti nabê nêzîkî camiyê maleke Yehûdiya heye rojiya Yehûdiya ye. Yehûdî bi rojî ne û Malik ibn Dînar xerîb e. Hatiye camiyê lawê ê Yehûdî gotiye babo got çi ye got were va yekî ji ummeta Mûsa yekî Yehûdî bi dizî fitara çê camiya misilmana xurma dixwê. Bavî got, Ana, em herin got ew bê, em ê têra wî lêxin. Çawa Yehûdî rojiyê bixwin? Hatiye got Malik bin Dînar re nas kir bavî got, Heyran, têm efû kê lawkê min yanliş fehm kir. Malik bin Dînar dengî wî kir çi got? Got, Xwedêkî tê bêje lawê te çi got? Got, Lawkê min got yekî Yehûdî rabû girî got, Ya Rebbî heqê min de ye, di heqê min de ye, di heqê min de ye. Wextê ev malê şubhet min nexwariban ez nekirime Yehûdî. Di heqê min de ye ya Rebb. Ji bo wî malê heram Xwedê Teala nutq avête devê wî zalokî vî zaroka han got Yehûdî ye. Gelê Musilmana Seyyidê Tabiîna Abdullahî Îbn Mubarek hatiye Bexdayê Kûfayê xurme kirîne. Li ser teraziya xurme xurme ketiye erdê de teraziya xwe rast kiriye xurmek li erdê ye. Ebdullahê Mubarek raştiya wê xurmê daniye ser malê xwe. Hatiye Mescidul Eqsa wan xurmê xwe bifiroşê. Xurmê xwe firotiye. Hatiye camiya Mescidul Eqsa Xwedî Teala ji lepê wan kafira xilas bike û ziyaret bike qismetê me inşaallah. Hatiye bijî wê şevê raketiye ku du milayket hatine xewna wî got yekî gotiye heyran ev kî ye? Êdî got nas nake got na. Got ev nake Ebdullahî îbn Mubarek e ê got Xwedê Teala ji wî xatirê xurmeke heram ew cinetê avêtiye. Got la hewle we la quwete illa billah. Ma çi însanekî nikarê nefsa xwe. Ev zatê han ji xew rabû. Subhanallah em însanê got malê heram dixwin. Ne xema way trilyona. Fayêz û benq û malê alemê û sînora degîj bikên ya star. Em ê çawa cewaba Xwedê Teala bidên? Em ê çawa re hizûra Xwedê Teala dîndarê bi nav in? Sofîtî ne were sofîtî gelî misilmana. Hatiye Kûfayê xurme kirîna wezna xwe rast kiriye raştiye xurmekê danî ser xurmî wî. Eyn hatiye çend roja Mescîdul Eqsa raketiye wê şevê. Dîsa milayket hatine xewna wî, got ev kî ya evê delal? Got wî nas nake, got ev vê got Xwedê Teala ji wî xatirê xurmekê mertebayê cinnetê bilind kiriye. Subhanallah. Ve men yetteqîllahe yec'al lehu mexreca. Ê got teqwayiya Xwedê Teala balê hebê ji feqîriyê bi netirsê. Min xutba dî got, ê ji feqîriyê bitirsê feqîr dimîne, ê ji mirinê bitirsê her ro dimirê, ê ji nesaxiyê bitirsê her ro nesax dikevê. Gelî mu'mina, gelî bira, dîndarê heq bin, ne ê qaxetê bin, ne ê çeka bin, ne ê tizbiya bin, ne ê be'lîfa bin, dîndarê heq, muamelet û îbadet gelî bira. Muamelet û îbadet gelî bira. Fe Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem me dielimêne û sehabe elimandin xewfa Xwedê Teala bi me re hebe, dîndariya rast bi me re hebe. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel halê me xweş bike, Xwedê Teala vî meqamê îro meqamê teqwa û wera Xwedê Teala di me de peyde bike înşeallah. Heya cumueke dî ez we û nefsa xwe û zarokê me, dîn û beheweriya me emanetê Zulcelal Xweda Ezze we Cel dikim. Heya demeke dî jî Xwedê Teala stara xwe li me û teve bike. Eqûlu ma tesmeûne estexfîrullaha lî we lekum. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ونصلي ونسلم على سيدنا محمد شفيعه وحبيبه وكليمه وخليله الذي بلغ سدرة المنتهى ما زاغ البصر وما طغى. جزاك الله عنا خيرا يا سيدي يا رسول الله. ما جزى الله نبيا عن أمته. عباد الله آل إيمان أوصيكم بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. تقواییە خودی تعالی پەیدەکن باخوا حاضر بک ji bo siba we çi peyde kiriye alî îmanê divê cumueta mubarek li min bibihorin vê qisseta wî bi dawî bêjim qisseta Thabit ibn Nu'man Thabit ibn Nu'man kî ye çi pê re çêbûye hatiye di nav bexçekî sêvek xwariye ku heyf û mixabina vê sofîtiya min û vî ilmê han ez malê alemê bixwim ew sêva xwe nîvco kiriye û avêtiye geriya xwediyê bexçekanî wî yek di nav dê got heyra min efû bike min gezek depek li vê sêva ha daye tê min efû kê ku ez benî ez ne xwediyê bexçe me xwediyê bexçe here li filan derê ye hatiye mala wî li derî daye got kî yê got Sabitê kurê Nu'man e. Derî vekirî got heyran hal û mesela min e. Got heyran ez te helal nakim û ez te efû nakim. Got bextê Xwedê wela min gepek lê daye heva sêva te ji min xwe re aniye got ez te efû nakim heta tu qîza min li xwe mehr neke. Got bavo min qebûl e. Got qîza min kor e û lal e û ker e. Got la hewle wela quwete îlla billah di heqê min de car din ez malê alemê nexwim. Ma heqê min de ye. Ev însana halê mehr kir. Bir însanê ehlê Xwedê çawa ne? Çiqas poşman bû, çiqas vegeriya û geriya ji bo xatirê gepek sêv, gepek wê luqma heram û vegeriya Xwediyê efû bike. Çû xilwetê cem pîreka xwe, got pîrekeke rûyê hîv û tav e, bejn û bala wê kirîhanê ye, ne ker e, ne kor e, ne lal e. Lêkin got kor im ez nizara heram nakim, ez ker im guhdariya heram nakim, ez lal im peyvê nedir ya Xwedê ez nabêjim. Ev pîreka salih wetteyîbatu litteyîbîn dane vî însanê salih. Gelo ji vê ji van çîçekê reyhanê delal wê çi çêbin gelî misilmana? Ji çîçeka çê dibin çîçek çê dibin. Hezretî Ebû Henîfa çê bû. Ê got dibêjin ber dîwarê Ke'bê di rik'et limêj kiriye Qur'an xitim kiriye. Got bê Ebû Henîfa ê got alim bijî em jî wek Ebû Henîfa zanin. Ebû Henîfa çel salî bi distmêja eşayê mêja sibhê kiriye. Av Ebû Henîfa Îmamê E'zem radiyallahu anhu ve erda. Ji stiriya stirî çê dibin. Ji gula gul çêdibin, ji reyhana reyhan çêdibin gelî musulmana. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel berê vê gemiya han gemiya Muhemmedî bidê hîdayetê, bidê beja hîdayetê. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بر. أهل إيمان أمة محمد عليه الصلاة والسلام. دعاء بكن خدي تعالى دعاء وقبول بك خدي تعالى بدي بر دعاء وبدي. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا ربي تمام أهل إيمان عفو مغفرة بك يا ربي. بچوك يوان مزني وعفو بك يا ربي. گنهكار يوان باشي وهداية بك يا ربي. ساغي ومري وعفو بك يا ربي. اللهم يا ربي خداني قدري مزن. تو مصيبة منخ ديني ما يا رب العالمين. تو بلا منخ نافع ما يا رب العالمين. يا ربي يا ربي تو رحمة خل مك سر عرض يا الله. تو ستارة خل مك بن عرض يا الله. تو هتك ما نبي رجا قيامته يا الله. قيزي ما خورتي ما هداية بك يا رب العالمين. يا ربي حفظا مجمالي حرام بك يا رب العالمين. يا ربي أفرزقي حلال أقرد من عرضيدة تدرخ يا ربي. أفرزقي حلال أقر العظمان بداخ يا رب العالمين. أفرزقي حلال أقر دور بني زيكي مكة يا رب العالمين. يا ربي إبراهيم مسلمان ده هر ولاتي هر ولاتي مسلمانة توا مزفر بك سر بلند بك حالي وانخش بك يا ربي. حفظة وش تالان كرني وزياني وظلمي بك يا رب العالمين. براتيا إسلامي براتيا إيمانتنا بينما مسلمانة بلك يا ربي. تكينا تو مسلماني نخي قلبي مدى يا ربي. تكينا دجمني تو بيخمري تبخي قلبي مدى يا رب العالمين. يا ربي في ساعتها رجا جمعة في روز مبارك. شقاس دستي إنسانة تنهلدان دستي وان فالا فنقرين يا رب العالمين. تو محجوب نقش رحمة أخوي يا رب العالمين. نساغي ما شفا بك گنهكار ما هدايت بك. يا رب إيقو دوركتي نيزيك بك إمري وعفو بك إيه ساغ وهدايت بك يا رب العالمين. يا ربي دعاء داوي جمو في جمعتها وتمام آل إيماننا. اجدستي حبيبي خو محمد اي لطفا نوراني دستي ويدا. آفا حودي كوسري بدهما مسر حودي ويفالا ونقرنا وبرا ما ندش دفي دري جنة أخوة. آمين آمين آمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.